Felly, helo a croeso i prosiect Lles heno. Mi fydden ni yn drafod rhywiaeth mewn chwaraeon gyda 2 chwaraewraig o dîm pêl-droed Reading ac Cymru. So, croeso, Tash ag Angharad i'r sesiwn heno, gobeithio bod chi yn iawn. Drwy gydol y sesiwn, os oes gan unrhyw gwestiwn, croeso i chi rhoi nhw yn y swyddogaeth Q&A yn y gwaelod, a fyddai yn medru gofyn nhw ar eich rhan chi i Angharad ac Tash. Felly, noswaith dda, ydych chi yn iawn, merchaid? Croeso i'r sesiwn. Diolch, cafi arno. Diolch. Dim broblem. So, heno, da ni am fod yn trafod rhywiaeth mewn chwaraeon. Dwi'n gwybod mae gennych chi lot o brofiadau da chi yn medru rhannu efo ni heno. So, da ni'n edrych ymlaen i clywed eich hanesion. Da ni am ddechrau jyst am clywed bach o'ch cefndir chi os ydy hynna'n bosib. Felly, dwi'n gwybod, Angharad, wyt ti eisiau mynd gyntaf? Sôn dipyn amdan dy brofiad di yn y byd pêl-droed. So Angharad ydw i, dwi'n chwarae ar y funud i Clwb Reading yn y WSL ac hefyd i Gymru. So nes i dechrau chwarae pêl-droed yn Sir Benfro yn Gymru pan mae'n ifanc iawn. A symudais i pan mae'n 15 i chwarae i Arsenal, so nes i symud i Llundain pan mae'n 15, so then bach yn profiad gwahanol o Sir Benfro i Llundain. A o hynny dwi wedi bod yn proffesiynol ers o'n i'n 17 mlwydd oed a dwi'n 26 heddi, so rhyw 9 mlynedd yn chwarae proffesiynol, so dwi byth di edrych nôl ers i fi gadael Sir Benfro. Haia, Natasha Harding sydd yma. Fel taith Angharad mewn i bêl-droed proffesiynol, fi wedi dechrau yn chwarae mewn tîm bechgyn yn Bargoed sydd yn De Cymru. Bagod YMCA oedd e. O fi'n 5 mlwydd oed. O fi wedi dechrau fan'na chwarae gyda bechgyn tan 12 fi'n meddwl. A wedyn ymuno Caerdydd, Cardiff City, oedd y tîm yna llawn chwaraewyr Gymraeg fel Jess Fishlock, Gwenyn Harris, Lauren Dyke, Sophie Ingle. So oedd e'n tîm really dda. A wedyn oedd fi wedi arwyddo i Bristol a wedyn mynd ymuno Man City, Lerpwl, a wedyn nawr dwi'n chwarae i Reading gyda Has, a fi'n chwarae i Gymru hefyd. So mae'n daith tipyn bach yn hir, ond yn daith anodd hefyd, ond dwi wedi mwynhau. Diolch am hynna ferched. So gen ni lot o straeon i rhannu hefyd yn siŵr gyda'r tîmoedd gwahanol ydych chi wedi chwarae fo. So wnawn ni ddechrau yn y dechrau a gofyn pam gafodd chi fewn i pêl-droed? Sut nathoch chi ddechrau chwarae pêl-droed? Angharad, ti eisiau dweud ni gyntaf? So mae stori fi'n actually yn doniol. So nes i dechrau pan o'n i'n ifanc o'n i'n chwarae rygbi i ddechrau. Oedd dad yn hyfforddwyr rygbi, so oedd moyn i fi i chwarae'r gêm. Felly pan o'n i'n 11, dwi'n credu 12, o'n i ddim yn gallu chwarae gyda'r bechgyn ragor. So oedd y daith yn un gwahanol a oedd rhaid fi oedd tîmoedd menwod yn Sir Benfro i chwarae gyda, ond oedd ddim yr un peth a chwarae gyda'r bechgyn. So symudais i wedyn i chwarae pêl-droed. So mae'r breuddwyd i gyd ers o'n i'n bach i chwarae yn proffesiynol a dyna beth dwi wedi gwneud. So pam dwi'n edrych nôl, just chwarae gyda dad yn y parc, chwarae gyda ffrindiau yn yr ysgol, na gyd dwi'n meddwl am pam dwi'n edrych nôl, just yn bowntio'r bêl yn erbyn y wal, cicio'r bêl dros i'r gardd drws nesaf. So, just storiau hapus a pam dwi'n meddwl am fy bywyd pam o'n i'n ifanc. Dwi'n just yn hapus gyda yr daith i gyd, i fod yn onest. Fel Tim bach wahanol i Has, ond yr un beth yn chwarae rygbi hefyd. Dechrau oedd gen i cefndir llawn bachgen, so oedd 6 bachgen a wedyn fi. Oedd yr un merch gynta, oedd fi'n taflu popeth rownd y tîm am, cicio popeth, so oedd hi wedi gweud, rhaid ti'n mynd gyda cefndir ti a mynd i chwarae bêl-droed.
I Bargoed. Oedd fi'n mwynhau mor gymaint, oedd fi'n mynd pob wythnos, a wedyn oedd y cefndir fi di ymuno rygbi. So wedyn oedd mam di gweud, rhaid ti'n mynd i rygbi hefyd. So mynd i rygbi, chwarae deri, so chwarae rygbi a pêl-droed dan lan at oedran 12 eto. A dyna sut fi di dechrau, oedd fi'n just yn nuisance, fi'n meddwl, yn tŷ mam. Wastad yn neud rhywbeth anghywir yn y tŷ. So oedd hi wedi gweud, rhaid ti'n mynd i chwarae pêl-droed a rygbi a trio ro energy chi mewn i pethau fel yna. So, os fi gyda personality wahanol, bydde fi taith fi tym bach wahanol, fi'n meddwl. Tash, pa safle ti yn rygbi? Oedd fi'n 12, oedd fi'n hoffi'r contact. Fantastic. Ti'n meddwl wedi nôl i chwarae rygbi, Tash, neu pêl-droed ydy'r unig opsiwn i chi rwan? Look, mae gen i 2 mlynedd yn ôl yn chwarae pêl-droed, retirement, a wedyn mynd mewn i chwarae rygbi menywod. Why not? Fantastic. Plan da fan'na, dwi'n ama. So, os na unrhyw adeg yn eich gyrfa ydych chi wedi teimlo fel rhoi pêl-droed i fyny, ac os ydych chi wedi, pam a sut ydych chi wedi dod dros hynna? I fi na, ers o'n i'n ifanc, o'n i wastad moyn chwarae pêl-droed, a o'n i ddim yn gwybod oedd yr daith yn un anodd achos os i'r benfro ti allan o popeth, mae 2 awr i fynd i Caerdydd i chwarae i tîm sydd yn semi-proffesiynol. So oedd e'n galed, o'n i'n gwybod os ni moyn chwarae pêl-droed, oedd rhaid fi symud i ffwrdd o'r ardal mwyn cael cyfle dda i chwarae. So o'n i wedi gwneud sut gymaint o sacrifices pan o'n i'n ifanc. O'n i'n ddim yn ysgol pob dydd achos o'n i yn campiau yn Caerdydd. O'n i ddim yn mynd i parties ar y penwythnos achos o'n i'n chwarae ar dydd Sadwrn a dydd Sul. Felly oedd bywyd yn gwahanol iawn i bywyd, just the normal, os ti'n moyn dweud, pam ti'n byw am yr penwythnos, o'n i'n byw am y penwythnos, o'n i chwaraeon. So ar ôl hwnna, o'n i'n gwybod, dwi ddim yn neud gyd o popeth i gyd fel hyn, a'r sacrifices i gyd, just i gadael i fynd y ffwrdd. So, dwi byth di meddwl am wneud unrhyw beth arall, o'n i jyst yn moyn bod y chwaraewyr y gorau dwi gallu a gobeithio chwarae'n proffesiynol am y bywyd i gyd tan yn 35 gobeithio fe Tash, 35 neu rhywbeth fel yna. Mae gen i 3 mlynedd yn ôl, so 32 nawr, so 3 more years. Just fel has, ond i fi oedd y daith yn tym bach yn fwy anodd, o dim arian dyn ni fel teulu pan o'n i'n dod lan. A be o'n i'n byw a ble o'n i di dod lan fel pobl ifanc, o dim syniad o i mynd i chwarae i Arsenal yn yr academy, o dim tîmau menywod oedd rownd yr ardal i fi, a oedd yn anodd i cael lift i mynd i llefydd hefyd. So, pan oedd fi di chwarae i Gymru dan 13, oedd hi'n 11-12. Ar ôl hwnna, oedd dim tîmau menywod neu tîmau merched rownd. A wedyn, o fi di paid a chwarae i tîm tu allan i ysgol. So, pan o fi di wneud y penderfyniad i ymuno tîmau eraill o fewn yr ysgol, so chwarae pêl-droed, wneud athletics, rugby, pêl-droed menywod yn yr ysgol, ond oedd dim cyfle i fi chwarae tîmau menywod, oedd rownd fi, really. Oedd un tîm cyffili a ar y foment yna, nhw ddim yn dda iawn, a fi di dod nôl a gweud dwi ddim yn mwynhau chwarae gyda menywod, cos oedd y daith fi am pêl-droed jyst gyda bechgyn o'r oedran 5 mlwydd oed i 12. Mae hwnna'n rhan fwyaf o bywyd fi yn chwarae gyda bechgyn. So,
oedd fi wedi stopio chwarae pêl-droed oddi wrth ysgol. A wedyn, oedden ni'n ffodus oedd tîm menywod, so tîm merched ni yn yr ysgol yn rili dda. Ni wedi cyrraedd semi-finals neu finals ysgolion Cymru a colli i tîm sy'n dod o Gogledd Cymru, actually. So, oedd e'n wake-up call i fi a i gweud, dwi eisiau mynd, a cymryd y pêl-droed fi a tan fi i llefydd eraill. A wedyn oedd chwaer Gwen yn Harris di dod i'r ysgol a fod yn athrawes i ni, a wedyn oedd hi wedi gweud, ti di chwarae gyda chwaer fi, mae hi'n chwarae Caerdydd ar y foment, a wedyn oedd fi wedi gweud, na fi ddim yn chwarae pêl-droed. Oedd hi wedi ffonio hi, a wedyn oedd fi wedi mynd lawr am un o gyda Cardiff City. Y blwyddyn 6 mis ar ôl y conversation oedd gyda chwaer hi. So fi'n 16 yn ymuno Caerdydd, a just really, i fi oedd ddim yn serious tan oedd fi'n 18-19. A wedyn oedd fi wedi gweud, dwi eisiau gwneud hyn a fod yn rhywun sy'n gallu fod yn proffesiynol. Oedd e'n tipyn bach yn wahanol, ond oedd e'n anodd. Really anodd. Tash wneud pwynt dda, achos o Gymru mae fe'n galed, achos does gen chi ddim y cyfleoedd chi'n cael yn Lloegr i chwarae pêl-droed yn proffesiynol. Felly o'n i'n lwcus iawn, o'n i'n cael yr cefnogaeth a'r amser o teulu i gyd i trefeili fi lan, 3 waith yr wythnos i Abertawe neu i Caerdydd. Does dim pawb yn yr un safle. Felly dwi'n gwybod nawr bod Tîm Cymru yn menwod yn gweithio'n galed i gwneud yn siŵr bod pathway clir o ardaloedd pawb, so Sir Benfro, Gogledd Cymru, Caerdydd, Abertawe, pob man. So does dim rhaid i chwaraewyr nawr trefeili sut gymaint o amser a roi sut gymaint o pressure ar mam neu dad i gwneud yn siŵr bod nhw'n gadael gwaith yn gynnar mwyn chi, a oedd mam a dad yn gwneud y peth i fi, oedd nhw'n gadael am 3 o'r gloch, a oedd rhaid i nhw syth yn y car lan i Caerdydd, a ni dod nôl tua 10 o'r gloch yn yr nos, a oedd nhw lan am 7 yn mynd mewn i gwaith eto. So ti'n gwybod, dwi'n edrych nôl a dim ond, dwi ddim yn gallu dweud geiriau dda am y cefnogaeth o'n i wedi cael pan o'n i'n ifanc, o'n i'n lwcus. Lot wedi cael straeon da iawn o fanna, so diolch am y cefndir yna, hynny'n briliant genod. So just switcho dipyn ar y safon o chwarae pêl-droed yng Nghymru ac yn Lloegr, sy'n ymwybodol mae'r ddwy yn chi'n chwarae yn y cyngrair yn Lloegr ar y funud. Faint o wahaniaeth sy'n yn y safon, a ydych chi'n gweld ych chi'n dod yn ôl i chwarae mewn cyngrair yng Nghymru yn y dyfodol? So pan oedd fi di ymuno Caerdydd, oedd nhw wedi bod yn chwarae gyngrair Lloegr am blynyddoedd cyn iddi fi ymuno. O'n nhw'n chwarae yn erbyn Chelsea, Arsenal, Leeds. O'n i'n chwarae yn erbyn tîmau o ddim yn proffesiynol, ond oedd ar y frig yn Lloegr. So fi wedi bod yn chwarae yn Lloegr ers i fi bod yn 16. So mae'r safon mynd i fod yn uchel a pob blwyddyn. Pan oedd fi wedi dechrau yn Bristol a fel Has, oedd ni dal tipyn bach yn part-time. Rhan fwyaf ohono ni dal yn brifysgol, neu yn ysgol neu coleg, neu yn gweithio. So ni wedi gweld nawr y gyngrair yn Lloegr wedi datblygu fwy proffesiynol dros y blynyddoedd diwethaf, mwy na'r y dechrau. A dwi'n meddwl bod hwnna lawr at Lloegr, tîm menywod Lloegr yn neud yn rili dda yn Cwpan y Byd a Euros, a wedyn mae pobl yn gwylio be mae nhw'n neud yn y leagues. So, a i fi, oedd fi ddim wedi tro'n proffesiynol tan oedd fi'n 22. So pan oedd y league di tro'n proffesiynol. So, oedd gyda nhw fwy o media, mwy arian, mwy amser gan bobl i datblygu'r league hefyd.
A wedyn mae'r chwaraewyr gorau yn Ewrop, nawr yn America sydd wedi dod drwodd y blwyddyn yma hefyd. So mae'r gyngrau wastad yn datblygu, mae fwy arian eto wedi dod mewn gyda'r media, gyda Sky. Nawr nhw yw'r main broadcaster fi'n meddwl gyda BBC. So maen nhw wastad yn rôl llawn arian mewn i'r lig. Mae wedyn gyda nhw'n bydd llawn diddordeb gan pawb eraill i gwylio. Has, beth ti'n meddwl? Ie, dwi'n credu yn anffodus i fi mae does dim cyfle yn Cymru i chwarae'n proffesiynol. Dyna'r gwir. Bydda, dwi'n meddwl yn y dyfodol, dwi'n gobeithio allai ddod nôl i Gymru i chwarae yn Gymru, Abertawe neu Caerdydd neu tîm arall. Ond ar hyn o bryd, os bydd unrhyw un yn wneud hwnna, bydd rhaid i chi gweithio a wneud rhywbeth arall, achos maen nhw'n chwarae am yr hwyl i ddweud y gwir, a ddim, mae mix dwi'n credu yn yr tîm oedd fod rai yn wneud am yr hwyl a rai moyn datblygu a gwella a mwyn cael move i tîm yn Lloegr. So yn anffodus i fi, mae rhaid i ni fel gwlad wneud tyma bach yn gwell mwyn datblygu y tîmoedd yn Cymru, achos mae sut gymaint o talent yna'r siom mawr, achos mae sut gymaint o chwaraewyr sy'n chwarae i Gymru yn wneud mor dda yn Lloegr, neu fel mae Jess Fishlock allan yn America nawr. So, mae chwaraewyr dda yn Cymru, a mae'n siom bod rhaid i'r chwaraewyr yna symud i ffwrdd o Gymru mwyn cael bywyd yn chwarae pêl-droed. So dwi'n gobeithio all popeth newid fel nath Tash dweud, mae'r media, mae'r ffaith bod yr gemau ar y teledu. Dwi'n gwybod bod S4C nawr yn wneud gemau Caerdydd ar Abertawe. Nes i gwylio gem wythnos diwethaf rhwng y ddau, felly mae yn gwella, ond mae rhaid i ni wneud tyma bach yn mwy mwyn cadw'r chwaraewyr yn Gymru. Ie, mae jyst yn dod lawr i arian, a rhywun i cael diddordeb yn y lig, diddordeb i datblygu'r ochr menywod. Dwi'n gwybod bod, TNS, Aberystwyth, maen nhw'n cael eu talu i chwarae ar ochr dynion. So, os yw hwnna'n cael ei wneud, pam nad yw'r tîm menywod ddim yn cael yr un beth? So, dyna be fi ddim yn cytuno sut mae'r un ochr o'r tîm. So, fel ni yn chwarae Reading, ni'n cael ein talu rili dda, hyn yw'r swydd ni, yr un waith ar bechgyn sy'n chwarae i Reading, yr un beth. Man United, yr un beth, ond yn Gymru yw'r tîmau menywod ddim yn cael yr un cyfleoedd mae'r dynion gyda. A o fi'n wastad yn gweud, ni gyd sy'n dod o Gymru yn balch iawn sy'n dod o Gymru, sy'n chwarae yn Lloegr, ond does dim cyfle i ni chwarae yn Gymru oherwydd does dim arian yna. A dyna be ni eisiau gwneud, ni gyd yn top professional sy'n chwarae pêl-droed pob dydd. So i ni symud i tîm yn Gymru, i wneud yn hanner amser neu fel hwyl, mae'n really anodd i wneud. A ni gyd yn chwarae i Gymru hefyd, yn rhyngwladol. So i ni i mynd yn ôl i chwarae am hwyl, byddwn ni ddim yn cael caps i Gymru dim mwy. So dyna be ni gorfod really edrych at a gofyn y cwestiynau bwysig, pam nad yw'r gêm menywod cael yr investment fel mae'r tîm dynion gyda yn Cymru. So dwi wastad yn cael yn siarad amdano pethau fel hyn. So dyna be yw'r stans fi a fy marn i a'r cyfleoedd mae'r merched yng Nghymru'n cael. Wel, dwi'n mynd chwarae Wrexham yn y dyfodol ar ôl popeth sy'n digwydd ar hyn o bryd yn Wrexham. Ryan Reynolds! Os mae unrhyw un yn gwylio, Wrexham. Briliant, ia, dwi'n hollol gytuno efo bob dim da chi wedi dweud yn fan'na, a mae yn holl bwysig bod
yr pres yma ac y cefnogaeth yn cael ei pwmpio fewn i gêm y merched yng Nghymru i sicrhau bod o yn cario ymlaen. So dwi'n gwybod chi twch ddim bach ar Tash nes i ddweud bod yr dynion ac y merched yn Reading yn cael lot o pethau yr un beth. Ydy'n bosib chi eich siarad ni drwy be mae wsos i'r merched yn edrych fel yn Reading a wedyn be mae wsos i'r dynion yn edrych fel? Fel be ni'n neud mewn y dydd? Ie, fydda mewn wythnos, faint o'n gyda chi'n yma? Mae'n lot, to be honest. Na, so fel heddiw, so os o'n i'n mynd trwodd fel wythnos, so ni'n dod mewn ar dydd Mawrth. Os ydych chi wedi chwarae 60 neu fwy, ti'n dod mewn yn gynnar, cael recovery, so ti'n neud yoga, mobility, cael massages o diwrth y physios, neud ice baths, a wedyn mae'r grŵp arall sydd ddim wedi chwarae 60 munud, neu'r subs neu rhywbeth fel yna, maen nhw'n dod mewn, twymo lan, a wedyn ni'n cwrdd â nhw allan ar cae i mynd trwodd pethau byddwn ni'n mynd i wneud y gêm nesaf. So, bydd ni ar pitch has am 40 munud, if that. Dod mewn, cael ice bath, lunch, a mynd gatre. So, i fi a has ni ddim yn wneud weights neu gym ar dydd Mawrth, so ni gallu mynd gatre am hanner awr di 1, say. A mae'r un beth gyda'r bechgyn. Maen nhw'n although maen nhw ddim gorfod neud gym, ni gorfod neud gym. So, maen nhw jyst yn dod mewn ymarfer a wedyn mynd gatre hefyd. Ar y foment, oherwydd Covid, ni at y training ground hen, so a wedyn mae'r bechgyn at y training ground newydd, ond yr un ni gyda yn amazing hefyd. So ie, has ti eisiau siarad be o'n i wedi gwneud heddiw? So dyna di Mawrth, di Mercher ni dod mewn, cael 2 sesiwn. Bydd ni'n neud gwaith ar y pitch yn adeiladu at yr gêm yn y penwythnos. So ni'n chwarae yn erbyn Brighton, so ni'n nath ni wneud gwaith gyda'r bêl heddiw. Wedyn sesiwn gym, wedyn gorffen tan hanner awr di 3, 4 o'r gloch. So, dyna'r beth mae'r dyddiau'n edrych fel. Dibynnu ar faint o dydd yw'r sesiwn cyn y gêm. Mae'n dibynnu ar os ni'n cael 1 neu 2. Ond mae'n amser byr o'n i'n gweithio'n galed pam ni yna. So, dyna'r peth mwyaf pwysicaf. Ond fel na Tash dweud, ni ddim yn yr un safle ar dynion ar y funud, ond y peth pwysig gyda Reading bod nhw'n gwneud yn siŵr bod ni'n cael yr un cyfleoedd. Ti'n modd ni'n chwarae yn yr un stadiwm ar ddynion pam ni'n blwyddyn nesaf, bydd ni'n yn yr un training ground, so mae popeth yr un peth. Mae nhw'n edrych ar y ddau fel pêl-drod, ddim fel pêl-drod menwod a pêl-drod y ddynion, a dyna beth sy'n bwysig ar hyn o bryd, a dwi'n gobeithio all mwy o clybiau, achos mae rhai clybiau yn y WSL ar y funud, ddim gyda'r luxuries beth sy'n ni'n cael, mae nhw'n ymarfer ar parciau, pitches, just dim gen nhw gym, mae nhw'n mynd i'r gym gyda fel pobl gwahanol. So dim lle gyda nhw ar ben y hun. So, mae dal sut gymaint o gwaith i gwneud, ond mae Reading mor dda a gwneud yn siŵr bod yr ddau ochr yn cael yr un peth. Sorry, a dyna be ni'n gweud pan yw pobl sydd, fel partner fi, mae'n gweithio fel swydd sy'n athrawes. Mae hi'n gweithio yn galed, dydd Llun i dydd Gwener, a wedyn cael y penwythnos off. So ni ddim gyda'r penwythnos fel pawb arall, so ni gorfod ro'n fel sacrifice, a dyddiau ni'n cael off yw dydd Llun a dydd Iau, so fori. So, ni'n gweithio'n galed pan ni'n chwarae, ni gyda swydd sy'n dim ond gallu gweithio, neu gorfod gweithio am awr neu 2 awr yn y dydd, ond ni gorfod wedyn ro sacrifices i mynd i gwaith ar y penwythnos pan mae neb arall yn, neu
ddim yn gallu mynd rhywle gyda ffrindiau, ddim yn gallu mynd allan, ddim yn gallu mynd gatre oherwydd Covid. Fi ddim wedi gweld teulu fi ers mis Awst blwyddyn diwetha. Yeah, so, you know, mae pethau fel yna, even though swydd ni yn really easy, pawb arall, ni yn neud sacrifices. So mae yn really anodd, ond wedyn ni yn cael cyfleoedd anhygoel o dda. Wel, mae'n ddangos bod y clwb yn creu esiampl dda iawn ar sut i cadw cydraddoldeb mewn chwaraeon, so rhywbeth i bob clwb edrych ar, swn i'n meddwl. Da chi'n sôn dipyn am eich amser hir fan'na. Be ydych chi'n neud pan ydych chi'n cael y days off na? Sut ydych chi'n ymlacio neu mwynhau eich hunan? Has, be ydych chi'n neud pan cyn i chi dod ar fan hyn nawr? Ni yn Nirvana Spa yn Reading. So dyna beth rhywbeth arall ni'n cael o Reading. Mae yna spa just i allan o'r training ground, so ni gyd gallu mynd mewn am ddim, a mae fe'n amazing. So ni yna ni fel, a ni just yn ymlacio, a nath Tash textio i ddweud cofio hyn o, a ni fel, oh my god, dwi wedi bod yma am fel 2 awr, o'n i ddim yn gwybod o'n i na am y spel i gyd, so o'n i syth yn y car a nôl. So na, dwi'n hoffi mynd i'r spa, dwi'n hoffi os mae unrhyw un o'r teulu ar gael. Dydd Llun, dydd Iau, mae'n ddim yn digwydd. Yn y spa, mae hi yn y spa pob amser. Pan ni gyda amser rydd, mae Has yn y spa. Ie, mae'r merched i gyd yn dweud dwi wastad yna. Ond na, achos dwi'n modd, does gen i ddim cyfle i mynd nôl i Gymru am y dydd i gweld y teulu, felly dwi'n siopa neu mynd allan am bwyd neu yn y spa. Dyna ble byddwch chi'n gallu gweld fi. Ie, dwi ddim yn mynd i spa, cos dwi'n byw awr i ffwrdd, fi'n meddwl. So mae gen i puppy. So mae hi wastad yn codi fi lan chwarter i 7 pob bore, whether fi mewn neu allan o swydd. So dwi'n codi lan a wedyn mynd cerdded rownd, mynd i'r cae neu lakes a wedyn dod nôl. Wastad yn neud rhywbeth yn y dressing room. A na fe, dyna be fi'n gwneud. Dwi'n gwneud gormod, dwi'n rhy hen i gwneud gormod. So, ie, dwi'n mynd allan i cael bwyd hefyd. So, ie. Ond mae'n mynd allan y tŷ hefyd. So, pan dwi'n pen fy hun, jyst fi a'r puppy yw e. Swn dwi'n fatha wsos reit neis rhwng yr ymarfer ac mynd i'r spa, cerdded y ci, felly. Nawn ni gyffwrdd bach ar rhywedd mewn chwaraeon felly. So ydych chi erioed wedi cael profiad o gael rhywiaeth mewn chwaraeon, so sexism in sport? Os ydych chi'n gallu siarad am unrhyw profiad ydych chi wedi cael yn y maes yma? Angharad, ti eisiau mynd y gyntaf? Cer ti yn gyntaf, na'n meddwl am be? Ie, oedd fi ddim wedi cael pan oedd fi wedi bod yn proffesiynol. I pan oedd fi wedi bod yn chwarae yn Lloegr, ond i fi pan oedd fi'n ifanc yn chwarae gyda'r bechgyn, dyna be yn edrych yn ôl nawr o fi'n gweud, actually, hwnna yw'r profiad rhywiaeth fi wedi cael yn fy mywyd. Pan o'n i'n chwarae yn erbyn tîmau bechgyn, oedd y bechgyn ddim yn horrible neu bod yn rhywiaeth iddi fi, oedd yn y teuluoedd sydd yn gwylio'r bechgyn oedd fi'n chwarae yn erbyn. A fi'n gallu cofio, oedd un gêm, dwi'n gallu cofio fe nawr, oedd fi'n chwarae'n really dda, yn chwarae yn erbyn y tîm bechgyn. Llanbradach fi'n meddwl sydd yn De Cymru, a oedd nhw gyda bechgyn sydd yn mynd i fod yn seren a rhywbeth fel yna. A oedd fi dim ond yn 9 mlwydd oed yn chwarae bechgyn tîm dan 12. So oedd nhw'n jyst yn rho fi mewn, oedd fi'n well na mwyafrif o'r bechgyn. A pan oedd fi wedi sgorio, oedd teulu sydd oedd ar yr ochr arall yn gweud, break her legs, she's a man. A ar y foment, oedd fi ddim yn gweud, oedd fi jyst yn gweud, oh yeah, whatever. Oedd yn chwerthin 9 mlwydd oed yn chwarae pêl-droed
rhywbeth dwi'n caru a gyda'r boys oedd fi'n gweld rhan fwyaf o'r wythnos. Ond oedd yn ymffodus i'r teulu yna, oedd y teulu fi a'r teuluoedd bechgyn dwi'n chwarae yn yr un tîm oedd ar ochr y cae arall. Oedd nhw wedi gwrando amdano fe a oedd y dau teams i just mynd yn mad ar y foment yna, ni just, yr un oedd yn chwarae just yn sefyll a just gweud, beth sy'n mynd, what's going on. Ond nawr dwi'n edrych yn ôl a oedd profiadau fi yn chwarae mewn y tîm bechgyn ddim yn neis probably i mam neu dad fi yn gwrando ar, ond i fi oedd ar y foment o fi ddim yn becso amdano fe. Ond dwi'n gobeithio bod hwnna ddim yn mynd ymlaen dim mwy, ond mae yna pethau ti ddim yn gallu rheoli. Ond dwi jyst yn meddwl bod hwnna jyst i creu fi fel person a helpu fi datblygu gweud hwnna ddim yn dda, hwnna'n anghywir i cael profiad o. So gobeithio bydd pethau yn wahanol nawr. So hwnna'n profiad fi. So fi ddim wedi cael profiad ers i fi bod yn proffesiynol. Yn ffodus i fi, dwi ddim, does gen i ddim storiau i dweud bod dwi wedi bod unrhyw un wedi wneud hwnna i fi. Ond ti'n gwybod fel merch bach yn yr ysgol, neu jyst yn ymuno â clwb. Dwi'n gwybod pam chi gyda'r bechgyn a o'n i arfer, ni ddim yn gwybod os maen nhw'n wneud yn yr ysgol nawr, o'n i arfer wneud 2 captains a chi gyd ar y wal a chi'n dewis pwy chi moyn. A o'n i wastod yr un olaf i cael y ddewis, fel yr unig merch oedd yn chwarae yn y tîm a yr unig merch yn yr ysgol am yr wythnos neu y diwrnodau cyntaf. Wedyn ar ôl yr wythnos gyntaf, oedd pam dwi'n edrych nôl, mae'n ddoniol actually, achos wedyn o'n i'n yr un gyntaf neu yr ail un i cael ei ddewis. Ond o'n i wastad pan o'n i'n symud i clwb arall neu o'n i'n symud ti'n gwybod i camps, summer camps sy'n digwydd yn Gymru, o'n i wastad yr un olaf yn cael ei ddewis. A o'n i'n gwybod yn fy pen, o'n i fel, byddai yr un olaf. Ond dwi'n gobeithio bod e'n newid ar hyn o bryd a ti'n gwybod sut gymaint o merched a bechgyn yn Gymru yn gallu chwarae pêl-droed a dwi'n moyn i just, ti'n gwybod, mae'r ffordd ti wedi cael ei tyfu lan dwi'n credu a fel mae mam a dad yn siarad gyda chi a'r ffordd maen nhw'n siarad gyda chi i chi'n datblygu'r hwnna a ti'n gwybod oedd mam a dad wastad yn dweud ti'n gwybod, does dim becso os ych chi'n merch neu bechgyn, os ti'n moyn chwarae pêl-droed, chi'n gallu chwarae pêl-droed, neu os chi'n moyn gwneud rhywbeth arall, ti'n gwybod, mae lan i chi a chi'n gwneud beth chi'n moyn gwneud a dyna'r ffordd dwi'n edrych ar popeth nawr. So dwi yn gwybod bod dwi ddim yn rhoi'r pwyslais i gyd ar y person sydd oedd yn gwneud fi'n teimlo fel yr un gweitha yn yr tîm. Dwi'n gwybod bod yn dod o'r ffordd chi wedi tyfu lan. Hefyd nawr, so mae'n bit tym bach yn wahanol nawr, oedd yn profiadau ni ar y cae, ond nawr ni gyda'r pwysau social media. So i ni nawr mae tipyn bach yn wahanol pan o'n ni'n chwarae i'r tîmau bechgyn a fel has, i'r merched sy'n tyfu lan yn chwarae nawr. So o ran social media ni wedi cael llawn profiadau rhywiaeth. Gyda'r rai pan oedd BBC Sport i wneud pethau, so pan mae'n really dda bod media i gyd yn cefnogi ni fel tîmau menywod, ond ar social media ti wastad yn cael comments. Mae pawb yn gallu wneud does dim rules neu rhywbeth fel yna ti ddim yn gallu. So oedd fi'n meddwl oedd un post i cael ei rôl lan blwyddyn diwetha. Ashley Neville yn chwarae Tottenham, oedd hi wedi arwyddo contract newydd gyda Spurs. Oedd BBC Sport yn rhoi fe allan fel o'n nhw wedi rhoi os oedd, David Beckham yn arwyddo i rhywun. A wedyn oedd y comments oedd nhw gyd i cael am yr un
oherwydd oedd hi'n merch, oedd e'n really bad. So, you know, yn bersonol fi wedi cael un neu 2 tweets, you know, get back in the kitchen, all that, you know, how's the ironing, just the typical, fi a Has i probably cael yr un beth, so, ond oedd y comments i bod yn really dda, oedd hi wedi mynd off y social media. A wedyn, you know, oedd fi'n ffodus i fod yn rhan o'r campaign i trio cael hyn i stopio. A oedd BBC Sport ar social media nawr, maen nhw'n gallu rheoli'r comments, which mae'n da, ond dos nhw ddim gorfod wneud hwnna. So mae dal yn digwydd yn yr byd, ddim yn y byd, you know, pêl-droed menywod neu chwaraeon menywod, ond y pobl sydd yn byw tu allan o hwnna, sydd yn gwylio ni. A fi always yn gweud, a fi'n gweud, wastad yn gweud, ni gyd yn gweud fel chwaraewyr pêl-droed, os ti ddim yn licio fe, pan y ti yn gwylio fe? You know, ni ddim yn gweud i ti, you know, eistedd lawr, ti'n gorfod gwylio hyn. Ni ddim yn gweud hwnna, mae jyst arno. Ni jyst eisiau bod yn chwaraewyr pêl-droed. So mae yn dal yn mynd ymlaen. Os ti'n mynd ar unrhyw un o'r tweets ni neu Instagrams ni, bydde ti yn gallu gweld e. So mae'n anffodus, ond mae jyst yr byd ni gyd yn chwarae fewn fel social media ar y foment. Yn y twtio ar y social media yma, Natasha, dwi'n gwybod bod chi'n cymryd rhan mewn social media blackouts weekend yma. So dwi'n gwybod os chi'n gallu trafod dipyn am hwnna, jyst esbonio be ydi o a pam bod chi yn wneud hyn? Oedd e'n dod o'r PFA, oedd fi wedi cael sgwrsiau da'r captains hefyd dros y misoedd. Oedd wedi dechrau gyda'r Black Lives Matter. Just hiliaeth tuag at pobl sydd yn ein gêm ni a sydd yn y cymdeithas. Ond mae'r penwythnos nesaf ddim am just hiliaeth, ond mae hwnna'n really ffocus. Ond mae'n just pob man, so rhywiaeth, unrhyw beth fel yna, homophobic, ond yr un bwysig yw hiliaeth. So, oedd y PFA wedi trafod â ni, a o fi wedi ro allan i'r merched, a i ni fel chwaraewyr gwyn i gyda teammate Dan Carters a Rhiannon, maen nhw dau yn ddi, a maen nhw yr teammates ni ddim yn gweld bod nhw ddim yn les na ni neu fwy na ni, nhw'r teammates ni, a ni'n gyd yn gwybod bod e'n bwysig i cefnogi nhw a i gweud, you know, we stand with you, we stand by you, so i ni oedd e'n bwysig. So, a ni fel tîm a fel y byd pêl-droed menywod yn gweud enough's enough. Mae rhaid i social media wneud yn fwy. Paid a just delete comments neu hide comments. Dwi hwnna ddim yn mynd i wneud unrhyw peth yn newid. So, o'n i wedi penderfynu cael di Gwener i llun off a i trio ro pwynt ni a gweud ni ddim yn mynd i defnyddio social media chi fel marketing tool. Ni'n ro ti arian, basically, ni ddim yn mynd i defnyddio fe i gweud ni ddim eisiau cael unrhyw profiad o hyn o gwbl dim mwy. A Has dwi'n gwybod ti di nabod Lauren James. So mae byd chwaraeon yn wedig yn pêl-droed wedi treial am flynyddoedd i siopio beth sy'n digwydd. Ni'n gwisgo crysau sydd yn ddweud am beth sy'n digwydd. Ni'n cymryd yn ni am yr tymor yma i Gymru ac i clybiau. Mae pob lig yn y byd ar hyn o bryd dwi'n credu mwyafrif yn gwneud yr un peth, ond mae hwnna ddim yn digon. Mae ddim wedi newid dim byd. Os rhywbeth dwi wedi gweld mwy o comments hiliaeth ar social media na dwi wedi gweld yn y flynyddoedd diwethaf, felly mae dim byd yn newid. So fel chwaraeon, fel swydd y PFA, ni gyd moyn
i fe stopio, a fel nas Tash dweud, enough is enough nawr, a ni gyd fel chwaraeon wedi cael digon o beth sy'n digwydd. Mae ffrind fi sy'n chwarae i Manchester United, Rhywiaeth James, mae hi'n 19, a mae hi dwi wedi gweld 2 comments gwahanol mewn yr 2-3 mis diwethaf, fel emoji monkey, a mae'n mor wael, mae'n hi'n 19, dyle hi ddim cael, ti'n modd, dim byd yn cael ei ddweud wrtho hi. A na gyd mae'n rhoi yw llun o hi a chwar hi lan ar social media. Mae'n just yn cael abuse. A ni'n gwybod fel mae hi'n teimlo ar ôl hwnna. Ti'n gwybod, oedd hi, fel na Tash dweud, nath hi ddod off Twitter, Instagram, achos nath hi effeithio hi. A so ni gyd wedi cael digon achos mae'n digwydd i pob un. A yn enwedig, ni'n gallu gweld first hand, achos mae'n digwydd i teammates a ffrindiau ni. So, enough is enough, a ni'n neud hwn i treol helpu. Fantastig, o mae'n swnio fatha achos da iawn, a dwi'n siŵr ar ôl gwrando ar hyn fe llawer o'n ni yn meddwl ymuno hefo'r achos penwythnos yma. Ac ar y pwynt yna, da ni fel yr urdd yn gytuno'n gryf efo y gwaith da chi'n neud, a mae gennym ni gweithio wythnos nesaf ar Rhywiaeth gyda show Racism the Red Card ar Project Lles, felly da ni hefyd yn gweithio teg at hwn yr un peth â chi. So, cyn i ni orffen, Gerard, dwi'n meddwl, ni gael un cwestiwn arall, a so ni'n jyst yn hoffi gwybod pa cyngor fysa chi yn rhoi i ferchaid ifanc sydd yn dechrau gyrfa pêl-droed, yn meddwl allu bod nhw eisiau mynd y broffesiynol, y gella yn wynebu problemau efo rhywiaeth yn ei bywyd bob dydd. Sut sa chi'n deithio nhw i gario ymlaen? Mae'n mynd i digwydd. Dwi ddim yn mynd i gweud bod e ddim, ond edrych ar y cyfleoedd fi a Has di cael yn y byd pêl-droed menywod. Ni di mynd pob man dros y byd gyda Cymru, ni'n gyda ffrindiau gorau ni. Ni ar y teledu, ni gyda sponsors, mae'n swydd ni. So, fi'n gweud, dwi'n wastad gyda'r upper hand. Os yw rhywun gyda rhywbeth i gweud negatif iddo fi, dwi'n gwneud rhywbeth yn y bywyd fi sy'n gwneud nhw'n poeni amdano fi. So, bys fi'n gweud, take in your stride a gweld e fel positif. Mae wastad pobl mynd i trio mynd â chi lawr, trio gwthio chi off y taith that ti eisiau bod arno, ond pan y ti yn just gweld fe fel positives, maen nhw eisiau bod fel ti. Maen nhw'n jealous am byd ti a bywyd ti. I fi oedd mam wastad yn dweud, just go out there and prove them wrong. A dwi wastad yn meddwl am geiriau hwnna pam dwi'n chwarae. Yn llai nawr achos dwi yn proffesiynol a mae'n bach yn gwahanol. Ond pam o'n i'n ifanc a chwarae yn erbyn y tîmoedd bechgyn, oedd hi wastad yn dweud yn y car pam o'n i'n cyrraedd yr gêm, just go out there and prove them wrong. A o'n i ddim yn gwybod y geiriau i gyd, o'n i wastad yn dweud, mam, ti'n dweud hwn pob amser. A nawr dwi'n deall beth mae'n dweud achos oedd hi'n gwybod beth oedd y chwaraewyr a beth na Tash twtio arno yn gynnar y teuluoedd mwy na'r chwaraewyr oedd y problem, a beth oedd nhw'n dweud ar ochr y pitch. A hefyd just wneud beth bynnag sy'n wneud chi'n hapus, os mae hwnna'n chwarae pêl-droed, os mae hwnna'n dawnsio neu gymnastics neu beth bynnag yw just wneud beth chi'n wneud sy'n wneud chi'n hapus. Achos dyna pryd bydd chi'n chwarae eich gorau. Dwi'n hapus ar hyn o bryd gyda fy bywyd llawn, tu allan o pêl-droed a tu fewn i pêl-droed, a dyma pryd dwi'n chwarae fy ngorau. So, just fel na Tash dweud, bydd e'n digwydd, bydd ni ddim yn gallu dweud, ti'n modd, bydd ni moyn eithaf yma a ddweud, gobeithio bydd e ddim yn digwydd i chi, ond dwi'n dweud bod byddwch chi'n cael comments a byddwch chi'n cael
pethau ar social media, ond paid gwrando. Jealousy yw peth fwyaf dwi'n credu bod, ti'n modd, rhywun ar keyboard adre gyda bywyd wael yn ysgrifennu rhywbeth i chi, wneud chi'n teimlo'n gwael achos maen nhw'n teimlo'n gwael, ond paid gadael fynd i chi a just bod yn hapus. Wel, cyngor gwych yma yna genod, a dwi'n siŵr fydd pob yn cymryd hynna i'w cael hwnna mynd o yma. So, gai gymryd y funud yma i diolch yn fawr iawn i chi am y hanesio da ni wedi cael heno. Dwi wedi dysgu lot ac yn teimlo wedi ysbrydoli. Fi eisiau mynd allan a neud siŵr bod pob yn merch yn cael cyfle i chwarae pêl-droed neu rygbi neu beth bynnag maen nhw eisiau gwneud rwan. Na i hefyd dweud pob lwc i chi penwythnos yma. Dwi'n siŵr fydd pob yma yn ymuno fi yn dweud hynna. Gobeithio. Patrick yr un, ie. Ond diolch yn fawr iawn iddo chi am ymuno efo ni heno, a gobeithio wir gawn chi nôl i drafod pethau yn y dyfodol. A pob lwc hefyd i Angharad, dwi'n gwybod bod chi'n symud i tîm newydd yn y dyfodol, so pob lwc efo hynna hefyd. A diolch yn fawr iawn i pob sydd wedi ymuno, a nawn ni weld chi wythnos nesaf.